Dwi'n dod at y bregeth yn awr. A mae hwn yn rhywbeth sydd yn gynyddol ar ynghalon ni ar hyn o bryd. Y sylweddoliad, da ni gyd i sylweddoli bod y mwyafrif o boblogaeth Cymru erbyn hyn yn byw bywydau seciwlar, heb gwir ymwybyddiaeth o Dduw, nac o Gristnogaeth, nac o fywyd ysbrydol Cristnogol. Mae yna lot o bobl sydd yn ysbrydol rwsyd, a maen nhw'n hoffi dod ar ryw elfenna o ysbrydoledd, spirituality i mewn i'w bywydau. Ond di hwnnw ddim yn rheidrwydd yn Gristnogol, a di o'n reidrwydd yn gysylltiedig hefo'r syniad o Dduw. Ond bod nhw'n ymwybodol, mae yna angen yn y nenaid i am rhywbeth mwy na materol. A mae'n bwysig wrach bod hwn yn rhan o baratoi y ddogfen cnoi cil i chi. Mae'n bwysig yn bod ni'n edrych ar y gymdeithas da ni'n byw ynddi, ac yn trio meddwl beth sy'n bwysig i'r bobl yma. Sut maen nhw'n meddwl am y byd ac am eu bywyd ac am eu teulu ac am eu gwaith. Oherwydd mae'n gwbl amlwg fod yna lawer o bobl yn y gymdeithas yn teimlo'n annigonol trwy'r adeg. Dyn nhw'n teimlo go iawn fod y bywyd nhw yn llawn. Bod nhw wedi cyrraedd y man yr hoffen nhw fod, neu y person yr hoffen nhw fod. A mae angen i ni fel eglwysi ac fel Cristnogion i edrych ar hyn, darllen llyfrau am y peth, ac i ystyried sut ydym ni'n cyflwyno yr arglwydd Iesu Grist i bobl yn y cyd-destun modern. Yn naturiol fel Cristnogion, mae gennym ni ffordd benodol o edrych ar y byd, edrych ar dynoliaeth. Da ni yn credu fod Duw yn dduw sydd yn creu, yn dduw sydd yn cynnal, enfawredd y greadigaeth, ac yn dduw sydd yn cadw ni drwy yr arglwydd Iesu Grist. A mae hwnnw'n bwrw goleuni ar yn deall ni o werth yn gilydd, a'r bobl sydd o'n cwmpas ni, o natur yn teuluoedd ni, o'n moesoldeb ni, o yn cyfrifoldeb tuag at y tlawd ac yn y blaen. Mae yna lawer o'r boblogaeth yn gweld hyn yn beth i ddolod. Mae'n edrych ar Cristnogion. Ia, ryw religious fanatics di'r bobl yma. Mae yna religious fanatics yn Ken ar fore di Sul. Ond mae'n wir, dydy. Mae rai ni chwerthu'n am rei o'r pethau yma. Ond mae pobl yn edrych yn nod bod chi'n mynd i addoli yr arglwydd Iesu Grist. A maen nhw wrth gwrs yn gweld popeth heb y cyd-destun o Dduw. Heb gyd-destun Iesu Grist, sy'n mor hanfodol i'n bywyd a'n deall ni. Maen nhw'n gweld eu teulu, maen nhw'n gweld eu dynoliaeth, maen nhw'n gweld y cread, maen nhw'n gweld eu gwaith a'i cyfrifoldebau mewn cyd-destun heb Dduw, heb yr arglwydd Iesu Grist. Ac ar yr un pryd, da ni'n ymwybodol bod yna bobl sydd yn bryderus, ac yn ofnus, ac yn ansicr, ac yn teimlo'n annigonol nad ydyn nhw'n cyrraedd y potensial sydd ynddyn nhw. Mae yna lawer o bobl ifanc ar hyn o bryd sydd yn gwynebu heriau mawr yn eu bywydau, hefo ansicrwydd. Sgynny nhw ddim craig gadarn i sefyll o dan i hi o ran be ydy gwirionedd, ar be dwi'n adeiladu fy mywyd. Ac felly mae'n bydolwg ni fel Cristnogion yn wahanol iawn i fydolwg y gymdeithas yn gyffredinol yn cwmpas ni. Mae rai ni wynebu hyn, mae rai ni ddysgu am hyn, a mae rai ni hefyd drio ymateb fel Cristnogion Cymraeg ac eglwysi i'r hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Nid o ddim digon jyst cario ymlaen fel petasa petha'n union rhy fath ac oedden nhw'n 1980. Neu 1986 pam gychwynnis i fy ngweinidogaeth. Neu 1960 neu 1940.
oherwydd tydi pethau ddim yr un fas. A mae rhaid ni ofyn fel Cristnogion, sut yda ni wedi ymateb i'r newidiadau meddyliol a'r ddealltwriaeth honno yn y gymdeithas yng Nghymru a Caerdydd fel Cristnogion. Dwi'n cofio, dwi'n bod yma gymaint amser, mae siŵr bod fi wedi deud hon o'r blaen. Ond dwi'n cofio rhyw dro mynd i Aberystwyth o Gaerdydd am y tro cyntaf. A nes i ddeud, na i gyrraedd Caerdydd Aberystwyth mewn 2 awr. Wel, nes i ddysgu gwers fawr oherwydd o'n i'n awr yn hwyr yn cyrraedd Aberystwyth. Gysyn ni'n meddwl bod Aberystwyth yn y de ac yn agos i Gaerdydd. Ond doedd o ddim, ac da chi angen 2 awr i fynd i Aberystwyth o leia. Bydd ni ar y tractors a beth ar yr M4. Ond o'n i wedi cael sat-nav am y tro cyntaf. A cyn cychwyn, o'n i wedi teipio Aberystwyth. Ac o'n i wedi deitha hun, be nai, llawn cyffro, da chi'n cofio cael sat-nav am y tro cyntaf? Joio, ydy mynd lle bynnag mae'r sat-nav yn yn arwain ni. So, sat-nav. Ac o'n i'n gyrru gyfeiriad Aberystwyth. Ac oedd y cymeriad hwnnw Jonesy, da chi'n cofio Jonesy ar Radio Cymru? Nath o ddiflannu dan gwmwl yn diwedd, ond Jonesy oedd ar y rhaglen radio. Ac oedd o Mangor. A dyma fo'n deud ar yr rhaglen yn hyderus, a dyma fi o Mangor. A mae'n tresio bwrw glaw yma'n ddwrnod diflas ym Mangor, ac felly mae hi trwy Gymru gyfan. A dyna lle o'n i yn Cwm Gors, yn mynd i Aberystwyth, ac oedd hi'n hael braf. A dyma fi'n deud, ys Jonesy, na, di ddim yn bwrw glaw trwy Gymru gyfan. Mae'n braf yn Cwm Gors. Dwi'n mynd all pam yn yw, sat-nav oedd dim mynd â fi trwy Cwm Gors. Mae'n braf yn Cwm Gors. A fela da ni. Da ni'n tueddu feddwl bod pawb yn yr un sefyllfa a ni yn hunan. A mesur a phwyso pobl yn ôl yn deall ni o fywyd. A'r fan da ni ynddo fo. Ond mae pobl, dwi'n siarad o safbwynt Cristnogol ac Eglwys a Duw a Iesu Grist, mwyafrif pobl mewn man gwahanol yn feddyliol ac yn ysbrydol i ni. A da ni angen ymateb i hynny, oherwydd mae ganddo ni efengil a newyddion da bendigedig i rannu hefo byd ôl-fodern sy'n licio galw ei hun yn ôl-Gristnogol erbyn hyn. A di o ddim rhyfedd fod yna gymaint o fynd yn y dyddiau yma ar bethau self-help. Dwi'n meddwl bod hyn yn arwydd o ansicrwydd a'r teimlad o wacder sydd gan bobl. Bod yna lot o stwff self-help allan yn fanna. A bod pobl yn teimlo, a di mywyd i ddim yn iawn. Dwi angen newid yn ffordd o fyw ac newid fy ffordd o feddwl. A mae yna lot arwyddion o hyn yn does, fel digalondid a llesgedd ac anfodlonrwydd a dryswch ymhlith pobl ifanc am rhywedd. Mae yna hunan niweidio, mae yna dibyniaeth ar gyffuriau ac alcohol. Mae pobl yn ddi-gyfeiriad oherwydd dyn nhw'n gwybod beth ydy gwirionedd. Felly, fel mae pregeswyr yn gwneud, dyma fi'n googlo self-help. Self-help. Google. Ges i 2,600,000 o ymatebion. Self-help. A dyma fi'n meddwl, mae yna chydig bach gormod i mi fynd trwyddyn nhw cyn dydd Sul. Felly, dyma fi yn rhoi rhywbeth arall i mewn yn lle self-help, sef how to find yourself. Da chi'n gwybod? Ffeindio gwybod pwy ydach chi a'ch potensial. A o dan how to find yourself, dim ond 2 biliwn oedd na. Felly, dyma fi'n mynd trwyddyn nhw ar gyfer y gwasanaeth. Mae yna waith ymchwil manwl yn mynd mewn i'r pregethau yma. Dwi'n jyst yn sefyll yma yma gwneud nhw fyny ar y pryd. A dyma fi'n dewis un allan o'r 2 biliwn o how to find yourself. A mae rhain yn cynnwys, mae yna ddigon ohonyn nhw yn gyngor, ymarferol, buddiol, rhesymol ar gyfer
pobl. A mae'r dyn yma, be oedd enw'r dyn yma, fyddrai'n cofio enw fo ar y funud, Sean Lim, random hollol oedd o, yn dweud, everyone wants to know their inner calling, and that includes me. We know that if we are crystal clear with what we want and where we can shine, we will do so much better in life. Albert Einstein, once said, everybody is a genius in our but if you judge a fish by its inability to climb a tree, it will live its whole life believing that is stupid. Dyna oedd yr enwog Albert Einstein. Dwi ddim di checio ffynhonnell y dyfyniad, reit? Fel hanesydd, dwi di ffeindio allan bod o'n bwysig mynd i lygad y ffynnon a checio bod Einstein wedi dweud hyn. A dadl yr dyn yma, Sean Lim, ydy fod pobl yn treulio rhan fwyaf o'i hamser a'i bywyd yn gwneud pethau ac yn gweithio pethau nad ydyn nhw eisiau gwneud mewn gwirionedd. Ac o ganlyniad, maen nhw'n byw bywydau llawn tyndra, pryder, anhapusrwydd, yn cwyno bob dydd ac am bawb o'i cwmpas. Eto maen nhw'n cario ymlaen. A beth ydych chi angen wneud ydy camu allan o hwnnw a chanfod be ydych chi wirioneddol eisiau wneud. Ac o ddod i'r fan honno, byddwch chi'n hapus am byth bythoedd. A mae o'n dyfynnu Lao Tzu, os fel ydych chi'n deud o, knowing others is intelligence, knowing yourself is true wisdom, mastering others is strength, mastering yourself is true power. Felly, be mae'n deud ydy, ac mi fyddwch chi yn rymus. A mae rhoi 7 pwynt i chi gyrraedd y man yma. A mae o yn deud yn bod ni'n gallu rhyddhau y mawredd mewnol sydd ym mhawb drwy ddilyn y 7. A just gyntaf di disconnect and get into solitude. Datgysylltwch a byddwch ar ben eich hun i feddwl am bethau. Yn ail, ask self-discovery questions. Yn drydydd, mae o'n dweud, seek inspiration. Ewch i gwmni pobl ysbrydoledig sydd yn annog pobl. Discover new things. Neidiwch o ddarfynydd. Ewch i lefydd newydd, gnewch rhywbeth cwbl wahanol, serve and help others, sanaetwch bobl o'ch cwmpas, communicate with positive minds, ac yna yn ola, follow your intuition, dilynwch eich greddf. A dyna'r 7 pwynt sydd yn mynd i ryddhau y mawredd mewnol sydd wedi cloi y tu mewn i chi. A mae'n deud ar y diwedd, does am ffordd berffaith i ddarganfod eich hun. Y cyfan gallwch chi wneud ydy dilyn y 7 pwynt uchod a gwrando ar eich calon. A dwi'n siŵr bod hwn yn gynrychiolaeth o lot o'r 2 biliwn o'r pethau canfyddwch eich hun. Gret, a mae yna bethau da a positif ynddyn nhw. Pethau cadarnhaol ac awgrymiadau ymarferol i ddelio gyda problemau. Problem ydy, na chi sydd yn canfod chi eich hun. Self-help ydy o. Da chi ar eich pen eich hun yn gwneud hyn. Chi fel unigolyn sydd yn dilyn y 7 pwynt. Chi sydd i fod i ddilyn eich greddf chi eich hunan. Nid neb arall, nid unrhyw beth o'r tu allan, yn sicr nid Duw na'r arglwydd Iesu, ond chi eich hun. A'r hyn sy'n ymhoeni fi'n enfawr ar hyn o bryd, ydy bod pwysau trwm yn cael ei roi ar bobl mewn byd seciwlar di-dduw, fod llwyddiant neu hapusrwydd neu dedwyddwch neu bodlonrwydd yn dibynnu arnyn nhw eu hunan. A'r ochr arall i'r geiniog ydy, os da chi'n methu bod yn llwyddiannus,
Os da chi'n methu bod yn enwog, os da chi'n methu cael gyrfa dda, os da chi'n methu ffeindio gwaith, eich bai chi ydi o. A mae hwnna'n bwysa rhy drwm i osod ar bobl, i osod ar bob math oedran, i osod ar bobl ifanc. Oherwydd, mae'r ffydd Gristnogol yn cynnig rhywbeth cwbl wahanol. Mae Iesu Grist yn dysgu rhywbeth cwbl wahanol i hynny, i ni. Mae o mor wahanol i agwedd y gymdeithas gyfoes. Brawddeg dwi ddim yn licio i chlywed ydy, fedri di fod yn unrhyw beth wyt tisio i fod. Ar un llaw, mae'n beth di niwad, nes i glywed astronaut, cyfweliad efo astronaut yn deud hyn wrth blant. Gelli di, you can be whatever you want to be. Dydy hynny ddim yn wir. Diolch yn wir i mwyafrif o bobl. Da chi ddim yn gallu bod pawb ohona ni yr hyn hoffem ni fod. Tyda ni ddim. Mae yna ganran isel o bobl yn bod yr hyn maen nhw eisiau bod, ond di'r mwyafrif ddim. A mae pwysa'n heg. Mae agwedd yr Iesu mor wahanol. Mae'r Iesu yn cynnig llawenydd a didwyddwch a bywyd yn ei holl gyflawnder, a iachawdwriaeth a maddeiant a bywyd tragwyddol. Ond mae'r ffordd da ni'n cyrraedd y fan honno yn wahanol. A ystyriwch yr adnodau yma nes i ddarllen yn gynt. Dyma Iesu'n dweud, os ydy rhywun am fy nili ni, rhaid iddyn nhw stopio rhoi nhw i hunan gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu hunan dros eraill a cherdded yr un llwybr am mi. Bydd yr rhai sy'n ceisio achub i hunan yn colli'r bywyd go iawn, ond bydd yr rhai sy'n barod i ollwng gafael yn ei bywydau er fy mwyn ni, yn dod o hyd i fywyd go iawn. Beth ydy'r pwynt o gael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli'r enaid? Oes rhywbeth sy'n fwy gwerthfawr na'r enaid? Chi'n gweld y gwahaniaeth? Yn syth bin mae Iesu Grist yn dweud, dyma'r ffordd lle da chi yn canfod eich potensial. Dyma'r fan a'r ffordd lle da chi yn canfod ystyr a cyfeiriad a llawenydd a bodlonrwydd yn eich bywyd. Nid trwy eich gallu chi fel unigolyn, ond drwy ildio eich bywyd i Dduw. Rhoi eich bywyd i Dduw drwy yr arglwydd Iesu Grist. A mae o fel yn troi'r agwedd self-help yma a'i ben i lawr. Mae'r Efengil yn cychwyn mewn man gwahanol ac yn dysgu nad ydym ni'n gallu canfod yn hunan, nad ydym ni'n gallu achub yn hunan, nad ydym ni'n gallu dod i berthynas â Duw oherwydd yn amherffeithrwydd. Ond yr hyn sy'n hanfodol ydy bod ni'n dod i berthynas efo Duw drwy'r Iesu. Yn y berthynas yna gyda Duw, mae'n ystyr a'n dedwyddwch yn fanna da ni fod. Fel rhywbeth syml fel plwg trydan, 3 plwg yma yma. Mae yna dwll yn y wal a mae'r plwg yn ffitio i mewn. Da chi a fi wedi creu i ffitio i mewn i Dduw. Ac mwyn gwneud hynny, da ni'n gorfod aberthu'r hunan. A trwy aberthu, da ni'n derbyn. Be di'r pwynt medda'r Iesu chi fod yn llwyddiannus, yn gyfoethog, yn enwog, yn berchenog ar bob math o bethau chenau. Nid y pethau yna di'r pethau pwysig. Hefo Duw. A mae Duw yn paratoi hyn i ni yn ei gariad. A dwi'n tynnu ti ar terfyn wan. Yn syth, da ni gweld fod Iesu'n cyflwyno rhywbeth gwahanol i self-help a canfod yn hunan. Mae'r Iesu yn sôn am roi heibio'r hunan, ymwadu â ni ein hunain. Mae hyn yn golygu rhaid i ni roi y lle cyntaf i Dduw ac i'r arglwydd Iesu. Nid dibynnu arna ni'n hunan. Nid dibynnu ar creadigrwydd, a'n clyfrwch, a'n addysg gan hysgol uwchdod. Ond ar Dduw
ar ei nerth, ar ei gariad, ar ei ofal. Oherwydd yn yw, da ni'n ffeindio yn cyflawnder, the whole, yn cyflawnder yn y berthynas gyda Duw. A da ni gallu deud hynny oherwydd gras rhyfeddol Duw tuag ata ni yn Iesu Grist. Ac wrth i ni ildio'n hunan yn llwyr i Dduw, da ni'n canfod yn hunan. Drwy ildio'n hunan, da ni'n canfod yn hunan. Llawenydd bodlonrwydd tangnefedd. Ildio. Nath Meilir Geraint sgwennu can ildio. Da ni'n clywed ti bora yma. Ond bod ni'n ildio'n hunan i Dduw. Ac yn hynny, fanna da ni fod. Ac mae cyflawnder i'w gael. Mae William Hendricks yn ei esboniad ar Mathew yn dweud na esboniad gorau o eiriau Iesu yn Mathew 16 ydy'r geiriau yma o Galatiaid ar y sleid nesaf. Dwi wedi marw ar y groes gyda'r Meseia, ac felly nid fi sy'n byw bellach, ond y Meseia sy'n byw yno fi. Dwi'n byw y mas o fywyd dwi'n ei fyw nawr, am fod mab Duw wedi bod yn ffyddlon, wedi fy ngharu i, a rhoi ei hun aberth yn fy lle i. Wrth roi ac aberthu ac ildio, da ni'n canfod yn hunan. A mae hon, dwi'n credu, neges bwysig i'r gymdeithas fodern yma. Sy'n methu canfod gwirionedd, sy'n methu canfod gwir gariad, sy'n methu cael yr ymdeimlad yma o, da chi fod, cyflawnder. Ia, dwi'n teimlo, nid yn berffaith, ond dwi'n teimlo bod fi'n gyflawn mewn perthynas hefo Duw. Dros y blynyddoedd yma yn Ebenezer, dwi wedi arwyddo nifer o ddogfennau Power of Attorney hefo aelodau hun. Ac fel y gwyddoch chi, pan mae dogfen Power of Attorney yn cael ei arwyddo, mae yr unigolyn yn trosglwyddo yr hawl a'r grym dros ei arian a'i buddiannau a'i eiddo a phenderfyniadau pwysig i rywun arall maen nhw yn ei trystio yn llwyr. Dwi wedi gwneud lot o hynny dros y 25 mlynedd dwytha yma. Felly, hefo Duw, da ni'n trosglwyddo yn buddiannau, yn bywydau, yn llawenydd, yn penderfyniadau pwysig gan wybod fod Duw yna, yn cynnal, yn harwain, yn caru ac yn tywys ni drwy yr efengil. Mewn ffordd, da ni rhoi y Power of Attorney i Dduw yn dydan, drwy ddilyn a chredu yn Iesu Grist. Ac wrth gwrs mae'r hen bant y celyn wedi myfyrio'r yr adnod yma, adnodau hyn, hefo un pennill. Dwi'n gwybod bod Arfon yn licio'r pennill yma, a da chi'n gwybod y pennill. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu'n marw ar y groes, y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angael oes. Bod yn trysor parhaol ni yn Iesu Grist. A does na ddim byd yn mynd i ddwyn y trysor hwnnw sydd ganddo chi yn yr arglwydd Iesu. Mae o'n ddiogel, yng nghariad Duw a thrwy y groes. Ond dyna mae Pant y Celyn yn ail ran y pennill yn dweud yn fendigedig. Bacder anherfynol ydyw. Rybys llwyr ydy hyn, meddwl fo. Gwacder anherfynol ydyw. Meddu deiar da na dyn. Meddu ydy bod chi yn perchnogi na chi bia y peth hwnnw. Felly gwacder di-ystyr ydy bod chi'n perchnogi y ddeiar i gyd. Da, pobl y de yn meddwl am wartheg, ond dwi'n meddwl bod o yn meddwl am eiddo'n gyffredinol. Da, na dyn, bod chi'n frenin, bod chi'n arlywydd dros ddynion a merched eich gwlad. Gwacder anherfynol ydyw, meddu deiar, da, na dyn. A mae'r ddwy frawddeg glôn fendigedig. Colled, ennill, popeth arall, yr holl bethau hynny. Ond i enillir di dy hun. Ond i bai yn bod ni'n ennill Iesu Grist, mae'r cwbl arall yn ddi werth.
Mae gennym ni rhywbeth mor fendigedig i gynnig i gymdeithas fodern seciwlar Cymru yn y dyddiau ni. Ac mi nawn ni ragor o ymchwil i mewn i'w meddwl nhw ac i'w ffordd o fyw ac ymateb yng nghariad Duw. Er mwyn i enw. Amen.